Phuloni constituency keparlo Longki Hanse arong lapen Kunar Bey arong don ni ahem tomon kethe parpik ajok PMAY-G lapen mena ahem ating oiponlo. Arlong chuhu dhorom kekroi arat atum Tedim Teram karjong kachongduk mate keplang kephi abor kachohangdun. Phuloni constituency keparlo patuvi menmen tomon kethe parpik ajok Longki Hanse arong edon be ahem PMAY-G ahem ating penpen oiponlo. Birta keripdun long ateng pulote labangso PMAY-G ahem kekim kerangpon kememedet ajoksi ting oiponlaplo pusi Longki Hanse arong amekar Turun Bey pen ningjepon. Lapen sorkar pen nangkipi ahem nangpiji pulo tangte nangpi pame nangji. Athe sorkar pen ke ephong si longchot, lasi la ephong nangkipi ahem so seta non ason nangkimpi pameme pulo tangte kedukdet arat atum ke konat pensi bangso ahem kachikimpon thuji aphan avarsai konat pensi longponpo ma. Lasi non kikhibom asorkar mate local MAC mate EM Kangbura Killing lapen Howraghat LAC MLA Dorsing Ronghang aphan nangkimpipon thu pame nangji pusi Turun Bey ahin pen choningripon. Lasonsi Langhin constituency keparlo Kunar Bey arong amekar Bidia Terang ahem setame humni ahem tomon kethe parpik ajok kahinopon. Lapen osomar kacharli ahormu haihui lapen seher group ahormu seta penang an kaheno doponlo pusi Bidia Terang pen nangchethandun. Lasi prapjin pen Howraghat LAC MLA Dorsing Ronghang lapen KAAC EM Bili Mohon aphan nangrapvek nangji pusi choningri padopon. Phuloni pen nangkelo birta Dhrubo Bey. Labangso ahem komantu si tangponlo neke? Ketang mane penang si tanglo. Chu phong ta ekheplo, tomon nangponpi. Anke tuvi abang ke angton masi rungkoklo. Ating pen jat pen. Ating jat pen. Netum first ko dak penangso itum hem ilo. Tomon the-ong pu amat netum nangko hapu osomar det hapu i chom ma. Thunoi pu amat netum hapu damlo pu ke dak pen ke che-ong ke ating hek phin, hek plin lo. Anke ahem nangkimpi ta wall ta ekdom yo. Ekdom linglang he. Kekrep thu anpi chikli le kethe ason ne tuvi ason ason ke ladak ke monit ke ason thilap. Tangte labangso ahem nangkim, labangso aphuthak nangli la non kikhibom labangso sorkar atum aphan kopine alam kipuji ason do ma? Son mane pu nangkokpo sorkar atum aphan ta nangpi pute alon do joni hem kim ta. Lathe ephong kekim pulote kai dingpi aphan hem chukim ke bare bare kimer kehingno. Madu amistri pu ma madu contract pu sami keklem ta alon pi joni. Athe lahai nongno chijo nangne, keklem de klem pame nangji, anke klemkle klemkledet nangji. Lason mang chokchedetpo. Te la, non labangso ahem lake non ne pini pon pin lo. Lasi non anke puthot nangli kachiningri, lason labangso ahem anke puthot nangbonai pi chiningri pu labangso kachiningri. Tangte pi do ma? Pu abang ason nang ta duvokpo chongdat chot amonit pone ke chikim thekthelo la sorkar atum nangrap thu tha thai pu jalo. La sorkar la non ruling sorkar atum. Latum aphan si ne chiningrilo. Ante la keklem kedam atum aphan nangli pini kepuji do ma? Nang labangso mistri atum aphan. Pu nangkokpo yo athe ne pidap ta hodai ke cholangle. Pi tuvi tomon kethe ajoine, wall hijuklo abang linglang he. Linglangpik an. Awal anta. Awal anta. Anke cement ta ekdom iri pen atum phun phun do un-e. Lason abang chokchedetpo mistri atum ta. Contract atum abang thang lam he mistri atum mati lahai ke. Contract atum la mal nangpo mal nangpaklo lo mistri atum si lake to. Abang ta chukime thekthe. Hem ta longver ve bat ningkan si long bat thom longlepo. Pu abang si hala mistri atum matha ni. Tangte labangso PMAY-G ahem ke lake chiklo jong angbong, chiklo jon angbong si patang nangji pu lasi, labangso ahem nangli hem kepatang ke chiklo jon ko-an angbong si patang pon nangji? Ene ke sorkar along pu ke chiklo jon angbong patang nangji pu he. Sitame alangtum un-edetlo, chiklo jon ni dokok thai bo. Hala khili mili lo, first ta chetheng plin plin lo. Anke chebonai lo. Mang ke le son son ni hormu atum ta dordetlo, pending chek lo. Abang ta chukime thekthe. Hem ta longver ve bat ningkan si long bat thom longlepo. Pu abang si hala mistri atum matha ni. Tangte labangso PMAY-G ahem ke lake chiklo jong angbong, chiklo jon angbong si patang nangji pu lasi, labangso ahem nangli hem kepatang ke chiklo jon ko-an angbong si patang pon nangji? Ene ke sorkar along pu ke chiklo jon angbong patang nangji pu he. Sitame alangtum un-edetlo, Chiklo jonni dokok thai bo. Hala khili mili lo, first ta chetheng plin plin lo. Angko chebonai lo. Mang ke le son son ni hormu atum ta dorde lo, pending chek lo. Angko hawal uthi dia si angko atum poisa nelitum si ulai pilo, nelitum account along poisa kethap mati. Anke nelitum account along poisa thap si ulai pisi angko mal alangtum chevan lo. Poisa pilo. Non ke sob complete lo bo. Poisa abang ko clear le he. 1 toka ta avelo, netum along ning ta avelo, bang along ning ta avelo. Tangte non la, ilitum ta dak colony ta MAC do lasi, la. EM. Nangli EM aphan kami nangli, pini kachiningri alam ke paling. Ke hai Kangbura Ling aphan ta chiningri nangkok lo, dak local MDC do, MLA do. Lasi nangrap thutha pu ya lo ya, neke chuklim ver ke thekthedetlo pu. Chongdat chot anke ho osomar banghini do tame hap kuta kenang lang school kedun ta sab kenam school lang si. Neke sarpi sarbura ta ave, netum penang sa chihum lo me. Lasi nangrap te mesenji pu ya lo, ke hai CM Arnam la council kechari atum ta, kethe ding atum tame. Anke amei along, media along. Tove apor sirkep alom, tomon parting abang ajoine, neli hem hum thom ta, hum thom hum phli lo, latrine pen bathroom pen pen ke, tomon parting abang, phalangno laplo. Lasi Team Karbi Anglong atum aphan tame, Doctor Tuliram Ronghang tame, choningrilo. Dak langhin, EM Julie Mohan aphan ta, constituency mata langhin lo, 13 nong langhin, EM aphan ta, si choningri do. Yes. Laso ahem tove ponlap nanglitum kesang hai do ma ave non? Tove la veranda alongsi sangroilo kedo ave ta. Hem. Hala osomar kecharli kitap bohi kedo kave, la college charli kitap bohi ta hingno-etlo. Pen sangrang tik kedo kave, kecho kejun pe rin ta pusi chamlaplo, to dap anta, dap pen kam klem anta klembom lang. La sarnu mang hidip ta thekthedet lang. Chirim dam ho, elok echelo hidi bethe betha lo, hormu chirim dam. Local EM aphan nangrap vek tha pusi nangli ahin pen choningri. Oh, local EM la Julie Mohan aphan ta nangrap asonte pu-an lo jo. Pen Team Karbi Anglong, pen ako dak itum local Howraghat MLA aphan tame choningri pado. Nangrap ponte. Kedo kethak, non bang non dak lo di tutun chodang adim tame. Tun chodang adim ta pu veranda hi tun rong lo jo. Ahem avepin lo ke. Do thai detlo. Pe ri ta chamlaplo. Oh, tip versi hum thom si phalangno lap ke. Si, tomon parting mang songrung pon kok ma pondet hai di varam laplo. Si, avedetlo. Jangmipo niphai 20 Upper Hatoka arong arat atum arong chihu Hemphu Dhonesh Dhorom kekroi arat atum tirim tiram mate arnam arni keplangtang atum aphan karjong kachongdukdun. Labangso along Bamonpo Sarsing Timung lapen Bamonpi Komola Tissopi atum pensi ardi piponlo. Lapen kechengsi kachongdukpon lake rat pen rong asar arnam keplangtang aphansi ardom ponlo. Lapen aphi anke amena mena ahem achom burukso mate arnam arni keplangtang atum aphansi chardom ponlo. Labangso arong Hidipi pen kehelo kilometer 8 an do kehelo. Lapen det aphi kardom kardi tangdet aphi an esan chorapet pen mesen pen pachun ponlo. Dillai pen nangkelo birta Hemari Bey. Jeriklo, neli men Sarsing Timung, neli dak Upper Hatoka arlong chihu anim pen adovan along akurupo lo. Lasi nelitum pini arlong chihu anim do-an sitame ado nahok Karbi Anglong do-an sitame adovan tin along sitame nelitum chingduk ponlo. Lasi nelitum dak Upper Hatoka along sitame kurusar kethan ateng pensi pini klem ponlo. Lasi nelitum kadokave don 34 arat nelitum tangkai don 300 chirung pensi angring isi nelitum cheman chepeng ponlo. Lasi nelitum kadokave pini kachetong pinso bang 100 lapen arloso bang 93. Kadokave nelitum la-an arat chetong pensi nelitum ingduk ingjem ponlo. Lasi kechengsi ajai mek lake nelitum kurusar aphan bantai isi pen choningri choninglak ponlo, mane itum methang methang acham burukso kepavangji aphan, nangketoidunji aphan si itum ser banta rup banta pen kurusar pen Shiv Durga aphan karjong hang-iklo. Lasi karjong ke konatsi kevang nangji ma le pulote la itum along dolo angsong chek pakur do. Halaso chek pakur alongsi itum akarjong ke ke Thungpharlo. Lasi Thungpharlo si itum ke akarjong, lasi laso achek Pakur alongsi itum akarjong ke kepasangpo, ladak pensi itum keman peng along nangpachodun, mane kiru kethai along nangpachodengdun. Lasonlo, lasi nelitum Arlong Chihu anim pen laso tirim kachingduk asai pining an ke ingdeng ingkoi lo, lasi kedamtang ningkan 2003 aningkan pensi Kuru Sar Dhonsing Hanse, Arlong Chihu akengri hadak alongsi nelitum sai dengpon chenglo. Lasi pini labangso ajai mek nelitum la methang methang achambruso aphan hirjume kechohang lake itum Kurusar kethan ateng ke uve pho achambruso aphan jongsi nelitum aningkanvan achingduk pon long, chiyam pon longle pu tangte keme abor, kechok abor, kangthir abor, keplang abor, anpar sitame lamki lamphong do-an sitame nepejokdun avarsai do pusi athema alangtum arnam keplangtang binak lasi lason avarsai long pusi Kurusar nangthan ponlo. Lasi nelitum adontin bangphutin sitame methang methang achambruso aphan kachiduk kachingjam pon longji aphan lapen klem ponlo. Anpar sitame tangka kachipidun thekthelang, pini kachirung pidun thekthe abangphu aphan sitame itum kachinghon ajok dhorom isi nelitum is merap pen nangji apharman si alangtum aphan sitame man peng abang ke angri si chipi pon longlo. Lasi ano se anuttin bangphutin tame chambruso aphan chingduk chiyam pen laso chambruso ilitum aphan sarsar atum me chethan, chambruso atum aphan chingdukde chiyamde chimanme chipengpe li pu tangte sok aminu nang-endundet, sang aminu nang-endundet, tangka aminu nang-endundet, ingki nangchiparjandun ingker ni